السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Zilkaada 13 tarík, 1446, Mer 11 tarík, 2025, onorár muúntu házir óiyi, zoruratan koumoré yián buzáibálla aijja 2012 lóti aijja 2025 foijjonto aññí Háfez Solimullah tuáñrár hédmotor máze lagatar onoráre zanai roiyí, onorá zulumor sáñti boni giyé goi, mozlumoré zulum gorá sáñt diyaré, mozlumoré aró zulum goríyaré, onorá zalemor hissár máze nam lor, kissú buzí no farir. Tuáñráre Barma governmente Moge fura Ruáingaré, fura Arkainnáre, 1942, Musolman haçahaçi, zibar Makkar haçahaçi hoó, hédin lóti añáráre genocide gorédde, onorá 42 lóti hísab gorí soón, takriban añárar uore 43 bosór foijjonto, 83 bosór foijjonto añáráre zulumor máze ficcé, dhoilonor máze dhoille, morisor façar máze baiththé añáráre. Ki cíkaiyé dé? Golottán cíkaiyé dé, sóiyigan no cíkaiyé. Buzílam añára Barma governmentor golot cíkar máze añára golot ói giyé goi, añára gulam boni giyé goi. Walekin añára ehón Bangladecor máze 2012, 77, 94, ín bekkún añára oinno oinno decor máze zaiyóre settle ói diya. Ene? Tóile 77 lóti, 77 lóti aijja foijjonto añára 33cán decor máze foóñssi goi, mogor añáráre añára aijjó gulamittú azad gorí no fari, Barma governmente zin gorí añárar máze gorát asé. Enne né? Barma governmente añárattú ki sáñt diyan, añára taráre diyat así. Barma governmente añáráre hoódde tabbigiri gor, añára tabbigiri gorát así. Añárar Aung San Suu sáb zindabad, Aung San Suu kamiyab, Ruáinga zedún siyasotdan asé bekkún nakam ói giyé goi. Kiyá? Aung San Suu Barma governmentor sáñt dibó buli hoiyaré, Barma governmentor Min Aung Hlaing, mane, zedún military general ókkol guzoijjé, bekkúnoré te salute maijjé, ítarar ofadari goijjé, Ruáingare hótom goríballa, ítarar fuañre millé, Ruáingare hótom gorí deháiye, éçe bútore Dimma Ammar Cekkinni hoijja, ítare muúntu diyaré, zaré 17 bosór ziyól maijjíl Barma governmente, ítare 2 bosór uddá no rakí ziyólottú niyalai. Ruáingar uore musallat goríyaré Ruáingare, gulaf ful deháiyaré Ruáingare, military sáñt diya baiyaré, military hátiyar der buli hoiyaré, mane, Kokuli óiti loiyaré, Ayub, Daktor Yunus, Maulana Dil Muhammad sáb, Arkan Salvation Army, hé? Antal Hakim, ki hoóde tar nam? Antal Hakim né, Nobi Husen. Nobi Husen dol loiyaré, onora Antal Hakim, Nobi Husen, zedún asé eriya, zedún hátiyar dóijje, bekkúnoré ete ki gorí felaiyé, tar hoillar modde bóri felai. Hás gorí Arkan Salvation Armyre muúntu loiyaré, Barma governmentottú hátiyar loi diyé buli hoiyaré, ze Ruáingare mari deháilo, Busidongor mazé ze zulum gorí deháilo, Mondur mazé ze zulum gorí deháilo, ín Dimma moidda. Tóile aziya héte kempor mazé Ruáingar koumor muúntu aiyaré te Ruáinga koumor híru boniyaré Ruáingare dahár. Ó Ruáinga ókkol, tuáñra gadá gúra siní nofaró de né keén de? Hé? Añár alem ókkol, añár mastor ókkol, añár siyasotdan ókkol, añár elomdar ókkol, talebe elom ókkol, hé? Añár student ókkol, onoráre aññí yián hoiyúm de. Ercad kenne hoijja Dil Muhammod ete. Bormattún Bangladecót aiyaré, Bangladecór kissú fulic fiyada loi miliyaré, kissú department loi miliyaré, tuáñrare zin héte fana kela hábar, íba to hákikot fana kela no, íba to haitta kela, hé? Íba to haitta kela hábar de tuáñrare dana lagbo kela diba, fet kur gorí mari felibolla. Mane, tóile tuáñra yá bade yó no sinó de ni. Ete Arkan Salvation Army re laibo ngoiyar tokorir goijjíl uggúa manúic. Arkan Salvation Army hoó de íba uggúa duniyar terrorist. Yá Ataullah hoçé? Ataullah yé fura Arkanore háli gorí, Ruáinggare hótom gorí Arkanottú niyalaite dar goidde októt, mane, Josur bordarottún tare dóri felaiyaré, Momisim bordarottú dóri felaiyaré, tare ziyól marer, Bangladece sáza der, tar sifai ókkol dóri hoini marer dar goidde októt, tóile héte Pakistanor zormo de tolla, Arkanor zominor zormo no de tolla, tattún Ruáinggar uore hono dorot nai. Arkanor zominor zulumor uore tattún hono dorot nai. Ete mal hamaibar lagil, tare GRCA bakaida special program loi tare di feçail, hé di feçar modde ete ki goijjé de eçe? Onzumor sáñt loiyaré, Onzumor order loiyaré de Arkanore zengori háli gora foijjé, háli goijjé, yar baade 13 minit 26 sekend uggwá video lamai diyé de, Borma government añáre zulum no gore, Moge zulum goijjé de hoiyaré, tóile héte uggwá, héte boro terrorist, hétare Dilma modottún lager hoiyé de manúic, ete Dilma modot ode Mogor, giya Borma governmentor tabbiyo, Mogor tabbiyo. Mane, tóile Dilma modot zin atiyar baitthíl, Borma governmente Dilma modor muntu diyaré atiyar baitthíl de, kiyólla ducmoni mazé barái diyé de, Mog ar de Ruáinggar uore ducmoni barái diyé, kiyamot foijjonto Ruáingga de Mog mili no fare fán gorí diyé de, e Dilma moddare muntu diyaré, Onzuming zindabad, Onzumingore felain loiyaré, Dilma modore estemal gorí, fura Ruáinggare hótom gorí, Mondu Busidong hótom gorí, mane aijja Dilma mod Bangladecor kemor mazé asé de, inore hótom goríballa, onorare in kela fana hábar diya, fana kela hábar diya. Tóile añí onorare hoiyum de, Bangladec sorkar ehón Awami Lig sorkar nai. Ehón Daktor Muhammod Yunus sorkar. Iba duniyar modde uggwá Nobel Prize loiyaré, duniyare átot loiyaré, uggwá kabel óiye de manúic. Ei ibar hókumotor mazé Bangladecor ehón zin Hefazotul Islam asé, top levelor mazé musolmanolla ham gorér, Ruáinggalla ham gorér, dinore kaim rakíballa, dinor uore kaim táiballa ham gorér. Añárar alem ókkol, añárar mastor ókkol, añárar siyasotdan ókkol, Hefazotul Islamor zimmadar ókkol loiyaré, onora dol óiyaré, Daktor Yunus sorkaror uore levelor zin zimmadar ókkol asé, hé tará loi tuáñra zodi dol ói no faro de óile, Hefazotul Islamor zimmadar ókkolore muntu diyaré, onora tarare onorar zulum oddin foigam do, onorattú ki lage de yiánor foigam do, lekin Dil Muhammod Said Kennare hótom goró, itare fol kuñur mare fán mari felaiyaré, itare tuáñrattú nejat ówa foribó, noóile itare Bangladec sorkaror gosái do. Tóile Hefazotul Islamor zimmadar Cekul Hadis Maulana Mamunul Hak, Ibne Allama Cekul Hadis Azizul Hak, ibar fua Maulana Mamunul Hak sáb. Tóile endilla Maulana Junaid Babunagari, ibáu Hefazotul Islamor zimmadar. Tóile añárar Maulana Azizul Hak Islamabadi, ibáu añárar zimmadar. Tóile tará ze ere Saudi Arabor mazé umrat accíl loiya, añí Maulana Junaid Babunagari yó Ruáinggar sombonde añí bekkún buzái dilam. Maulana Mamunul Hak, Maulana Azizul Hak Islamabadire bekkún añí buzái di, zedún añárar bútore hátiyar party asé, ín bekkún gunda party, terrorist party, dahait party, Ruáinggare zulum gore ókkol, Ruáinggar izzot loi kéle ókkol, yián añí zanai di. Tóile onora zin kempor mazé alem ókkol asó, mastor ókkol asó, siyasotdan ókkol asó, student asó, talebe elem ókkol asó, onora zodi zalemor sáñt dódde óile, hók no tuwódde óile, tóile onora loi zalem loi ki bec kom óibo? Onora dul hudun elomdar manúic, e Dil Muhammod Said Kenna farar, e tare sáñt diyaré tuáñra kempor mazé miting goré de, añí tar foto di feçaiyum. Mane, ere tar fisor din añárar noya generation ókkol, youth ókkol tiyar mazé asé. Tóile añí Maulana Azizul Hak sáb Islamabadi, Maulana Mamunul Hak sáb, Azizul Hak sáb, Muhaddes Azizul Hak sábor beta, Maulana Junaid Babunagari sáb, onorare añí házir gorí, aroz gorí de, onora meherbani gorí kempor mazé zaiyaré, yá kempor mazé zin dhoóñr alem kualar, dhoóñr siyasotdan kualar, dhoóñr elomdar kualar, mastor kualar, hétarare muntu loiyaré, onora Ruáinggar uore zulum odde hín, Ruáinggare zulum gorédde hín, Borma governmentor dalal ókkole Bangladecor kissú police department, CI department loi miliyaré, ín azadir sáte Ruáinggare zulum goríballa, zulum goráiballa campaign ókkol gorédde hín, Añí onora tiní zon, Mamunul Hok sáb, Azizul Hok Islamabadi sáb, Babunogori sáb, Maulana Junaid Babunogori sáb, añí onoráre yíanor aroz gorídde, onora Allaré zodi razi goitté sódde óile, Ruáingar mozlumiyotoré zodi mithá felaité sódde, zulumor bazar hótom goitté sódde óile, onora kempor mazé zaiyaré Ruáingar zin hók ókkol asé, ítarar loi miliyaré onora Ruáingar sukor faní fusíba buli añí acá gorír. Ar siyasotdan ókkol, alem ókkolore añí yián aroz gorír, onora zodi hámuke Ruáingar hók tuwádde óile, Ruáingalla nejat tuwádde óile, ítara tiní zon loiyaré dol ói, onora nizor hók nize dawa goró. Tóile añí ehón dusára part or mazé zaiyum. Añí uggúa video di ferail Muhammad Nuror. Muhammad Nur Ar Vision or director. Íbaye Rohingya Project, Rohingya Project ek nombor part or mazé íbaye 4 minit 26 sekend hotá hoiyé, yián añí onorálla di ferail. Onorá yián funiyaré Muhammad Nure Rohingya Project or uore zin hotá hoiyé, inor uore gour goró onora. Gour goríre onora laf faiba, hakikot ki. Project hoó de íba ki, añí onoráre boyan goríbolla sair. Rohingya Project hoó de íba ki? Rohingya koumore bewoton gorí felaiyé, dorbodor gorí felaiyé, ar yíanor fúañti zeduggún insani hók ókkol asé, ínottú yó mahrum gorí felaiyé. Zendilla niki mali hédmot ókkol asé, money, banking service, bank or mazé account kúlon, héndilla héndilla mali hédmot, ar héndilla talimor hédmot, ar héndilla sehétor hédmot, ar héndilla héndilla tejarot ókkolor hédmot. Ín beggúnottú añáráre mahrum gorí felaiyé, ín beggún añáráttu mahrum ói giyói, yíanor ekkán wajá óiye de ki buli hoilé, añáráttu identity nai de yíanolla, ziyán niki añáráttu foriso nai. Bormar hókumote ze kucíc gúa lagatar gorér añárar foriso, ziyán niki añára Rohingya de yían, ar yíanor fúañti añí honnúa, añára eggúa manúic hísafe ziyán foriso asé, yíanore añára keéngorí thíka rakíyum, híba óiye de Rohingya Project or moksod. What is identity? Foriso hoó de yían ki? Forisor tofsilor mazé beca beci tofsil ókkol asé, héçe bútore tinnán beci dhoóñr zoruri point edde tofsil asé de yían óiye de ki buli hoilé, ek nombor personal identity, zibá nizor húd identity, nizor zati identity, nizor zati foriso. Dui nombor óiye de social identity, nizor samaji foriso. Tin nombor óiye de legal identity. Personal hoó de ki? Honó uggúa insán duniyar mazé, zettór mazé, wujudor mazé aiyé, híbattú hoó de personal identity táke. Híbar nam ki nam, híbar bafor nam ki nam, híbar boc hodún, híbar cokol hondilla, yían óiye de personal identity. Yá baade óiye de ekkán social identity, samaji. Samaji mani hé manúicottú biya goijjé né, fuain cuain asé né, ar íba samajor mazé hoddúr mortaba raké, yían óiye de íbar samaji foriso. Tin nombor óiye de legal identity, mani kanuni identity, honó ekkán dece de de, yían óiye de identity. Zendilla niki passport asé, héndilla ID card asé, wagaira wagaira zin asé, zibá niki hókumot ókkole de, authority ókkole. Íbar fúañti fúañti, añáráttu ehón Rohingya Project óiye de duwá point or uore ham goríbolla buliyóre buniyad dhála giyé. Foila óiye de Rohingyar zibá niki foriso asé, íbare keén goríyóre buniyad dhaliyum, keén goríyóre kaim goríyum. Ar dui nombor óiye de identity híyanor zoriya ze manúic ín hédmotottú mahrum óiye, zendilla niki talimi hédmot asé, sehétor hédmot asé, mali hédmot asé, ar héndilla elomor hédmot ókkol asé, ínor mazé añára keén goríyóre join gorí fariyum, yían ar héndilla mouka hínor dorza keén gorí añára kúli faijjum, yían óiye de íbar moksod. Yíanor fúañti fúañti arekkán asé de yían óiye de ki digital identity. Digital identity óiye de mani electronic identity. Ehón aijkal digital zamanar mazé zendilla niki ehón añáráre duniyaittú namo nicana hótom gorí felair, ar gorí felaibolla buli kucíc asé. Añára bec ar hom 80-90% sar hará ói giyói, duniyaittú háñsi zaibor thaim aigiyói goi. En woktor mazé Añára duniyaittú stateless ói giyói, mani bewoton ói giyói. Aiyédde 10 bosór, 15 bosór zomanar mazé duniyai beggún zendilla niki ehón digital ói giyói, bank system digital ói giyói, héndilla economic system, fonnar system, talimi system, héndilla sehétor system, ín beggún electronic zettór mazé ói zargói. Aiyédde híbar mazé yó honó añára zendilla niki ehón duniyair mazé physical stateless ói giyói, digitally yó honó añára, electronically yó honó añára bewoton ói zaiyum bone, zendilla niki añára ehón duniyai mani nolor, héndilla honó añára electronic zomanar mazé mani nolor bone. Yiánoré muntu rakíyore, e project ibár mazé hás gorí ekkán digital identity dibolla buliyore koumor fottí uggwá Ruáingare kucícor mazé asé. Yián óilde ki buli hoilé nizoré nize identify gorón, mani hár uggwá insanottú nizor namman nize rakón nan, nizor zenan boc asé, nizor zenan nam asé, yiánoré ekkán identity. Honó mikká de zaile añí ibá yián. Tóile añí kissú hotá hoi. Hiyar baade añí ar uggwá video di feçai. Takriban híba April 2021, 23 tarík April or mazé añára híba komiti tockil dilam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja mubarak din, cukkurbar, 23 tarík April 2021. Arkan Times or mazé aijja eilla kissú murubbi ókkole hotábattára hoiyum, zetará niki Ruáingga koumor ek saitor, ziba niki Ruáingga zubanor, Ruáingga elomor, íbar babute, íbar loi totaaluk gorédde, eilla kissú ham ókkol gorédde, ínor babute kissú hotábattára fusár loiyum, incáallah. Añí onorar bái Jafar Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja foila cúruttu ziba niki aibó, añárar muúntu híba óilde, onora dekódde, Moulana Faruk sáb, híbattu zainto saiyum, ehón foijjonto Ruáingga zubanor elom ziba niki asé, íba hoddúr foijjonto torokkit giyé, zeilla niki ho kelasor foijjonto kitab toiyar gorí faijjó, hoduggún foijjonto mastor ókkole fonná forer, fonná forar, héilla hoduggún fuain ókkole fonná foredde asé, hoduggún eskul ókkol toiyar gorí faijjó, héçe maiyafuain, morotfuain ókkol beggín miyaiya zoiyane, gura adde bura, beggín forenne, kucíc hoddúr foijjonto gorér, añárar koume elom ibár uzu diyan hoddúr foijjonto der. Añárar deká mozin, macállah, dehá zadde koumor gór gór foóñisse goi, ibáre házaito sailé házai nofaribó. Bout torokkit giyé goi, aró héilla teknolojir mazé yó bout uore giyé goi dehá giyé. Allaye añárar zuban ibáre muúntu aiyédde jenerecon ókkol, ziíne niki añára duk faiyí elóm sára óiyere, oinno uggúa koumor elóm ókkol fori foriyere, aiyédde añárar fuain suain nati futi ókkol iíne incáallah añárar elóm loiyere, añárar zuban loiyere moza ókkol loi faribó buli acá ummid goríyum. Tóile ehón tuñí de asé añáráre fusár loiyé de híinar information un zanaiba buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalan hoilé cúrur mazé Jafar bái, ei Arkan Times or zimmadar, ar zeddún zimmadar ókkol asé beggúnor cúkuriya gorír. Te aijja beci kúci lager, ar Jafar bái ekka heta endilla borkoti masor mazé, borkoti dinor cúkkurbare zubanor sombonde kissú añáttu malum lor, añí zettóran di fari yián, incáallah, kucíc goijjum. Maincé fúinle buzíle gom lage, kúci lage, koumor torokki ódde yiánor ekkán asór foida ódde endilla gorí añí hotá hoibálla kucíc goijjum, incáallah. Onora dua goró dóri, incáallah. Toi foila cúrur mazé hotá óilde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا عزمت فتوكل على الله. Honó ham goille tuáñra Allar uore tuwakkol goró, Allah beci muhábbot goré, tuwakkol goríyore. Te hotá óilde ehón Rohingya zubanor sombonde añáttu kissú malumat dur asé. Zeto koriban 10 bosór foijjonto óite añí beci mehénot gorí fonná ibá loire, añí no, añár fúañti beci manúic ókkol asé, kintu añáre maze maze age di hísabe añáttu age hoó de hotá dur de. Ehón Bangladecor maze ettó refugee ói, decor bútore táite beci kucíc goijjílam, kamiyab hom óiye. Kiyólla hom óiye de óile eçe hukumotolla beci dora beggún. Hatta cokto ehón uggúa manúic hotá hoilde, ibá cokto óiye de, ítara añí WhatsApp mazé eçe horai de manúic. Ítara fakka manúic ibá. Ziín niki añárar Kuran torjoma goijjé de eçe, sóiyi gorédde eçe, nozor sanir mazé ibá córik asé, moulovi sáb hoibar uwá. Tóile, ín tuti loi cúru gorí, zettót mazé 17 mazé, 18 mazé aiyére enkelab ói gil goi, añárar uore hámla goijjé, manúic zettót Bangladec faraiyé, beci azad failam. Azad faiyére beci kucícor zoriya, beci kucíc gorí uggúa manúic muúntu anílam, zibar nam Moulana Saleh sáb buli, Hasani Bilor, íbar át loi bade añí hoóde huzur, eén goillé gom, koumottú fañssán ciz zorurot. Ekkán óilde ki koumor wotoniyot adde, koumor woton, ar koumor de asé ne nam, ar ekkán de asé koumor elóm. arek koumor din adde sokafot. Iín ekkán nai, arettú kiyólla elóm nai de, tóile añára ze zeçé giyé eçé ói zaitó sai. Tóile one zodi añár loi ekkán hotá tará hoódde óile, one razi óile añí ore goillé uáte mili ham goríba né hoiyé de hoódde goijjúm. Tóile añí hoódde Rohingya fonná wala kissú baba zinda goró, one zano né hoódde zani. Tóile ibar cúru gorí, macállah, aijja 4-5 bosór no niya, 4-5 bosór bútore ibar zoriya beci age giyé muntu. Ehón hoddúr ehón giyé? Tokriban, baicca mazé hoódde añárar koumor mesal, tin bák gorí di bák añára maincóre Rohingya fonná fosai faijjí. Kelasor buzinte fonná elóm ókkolore toiyar asol mazé fonná hoódde iba kelasot to ar añára to fuita kaida fora fore, kaida fori añára sailde bidde loi fari kella. Kaida fori faille, liki faille, manúice foriyo zaniyo, liki zaniyo óile. Tui ziyán diba yián fori zane. Kintu kelasor iba zera añára to fora fora kelas zonno yián, añára foila marhala. Kintu yar bade añára dui kelas kitab toiyar gorí maincóre diyére fonná foraite asé. Yar bade aró kissú oinno kitab ól asé. Zen dóro Fazaile Toblig asé, endilla Huzur sallallahu alaihi wasallam nokca sobi asé, endilla Kuran torjoma asé, aró bout kitab ókkol asé, beci asé, 20, 60, 80, 90 kitab asé, añáttu asé, beggún asé. Tóile endilla kitab ókkol iín tarare sabai sabai di, tara forar, toi manúic endilla torki gorí, ehón macállah iskulla fuain, ei moulovi ókkol, noiya uçódde fuain ókkol, aijja tui aijjó saile añáttu ek bohomot 120 zon asé, uggwá goru bacce mastor hotá. Arkanot zai zulum goijjé de, iba kiyá Pakistanor zonomote. Tóile Pakistanor mazé tara, ze Pakistanor mazé añárar 1 miliyon manúic asé, híine Rohingya no kuwala, tara Bangali kuwala de. Tóile Mahammod Nur Bangali buli hoiyaré Pakistanor mazé passport hásil goijjé de, Bangali nationality loiyaré. Ite hono Rohingya buli hoiyaré Pakistanor mazé ki no? Giya no. Tóile añí yián hoitó saidde onoráre, Mahammod Nure Arobi sonor zedún mousulin accíl, modotgar ókkol accíl, hétarare to héte cuna lagaiyé, lagaiyé, hétarare to zulum goijjé, goijjé. Añí Abed Solimullah ze Arobi sonor director ore Rohingya koumor góre góre aze zon zonor hañse foóñsai, añár loi ki goijjé, añár loi ete siri giyé goi kiyólla, ó Mahammod Nuror baf Moulovi Solim, tara ó Rohingya koumor fonnar foicá, kitab liki buli hoi fañs kelas foijjonto foicá loi raká felaiyé, yar baade Rohingya koumottú foicá lode inor hono hisab kitab nai, komitir hono ki nai, kissú nai, inor hisab maggirar. Añáre galali gorá cúru goijjé, Allah ye hedayet gorouk. Añí galali no gorí Mahammod Nuror bafore. Kiyá no gorí de? Belali fuañijja, beci dirir fuañijja, mackari gorí añí ibar loi. Mogor galali no gorí añí ibar loi. Kiyá? Mahammod Nurore homot 50 baror uore Mahammod Nuror bafe Nur Alome, iba Habes Solimor fua, añár fua no, Mahammod Nur Habes Solimor fua. En hoiyé de gaba moujud asé duniyait. Tóile Rohingya zubanore abar ujudot ainné de fura komiti. Gaba asé, Moulovi Abu Bakkar, Moulovi Abdul Hamid, Kari Anuwar, ere zedún 21 zon ne 18 zon manúic accíl, bekkún gaba. Habes Solime zur goríyaré komiti iba tockil diyaré, aijja komiti iba ki ói giyé goi? Duniyar modé fonná ibare mumikka loi giyé goi. Ehón hoto kisimor parti boniyaré Rohingya zubanore fonná faradde, mumikka loi zaibolla kucíc goredde. Ere bútore Mahammod Nure zodi añí Habes Solimor ofadari gorí no fare de óile, Habes Mahammod Nure añí ettefak ki accíl de, tui zetodin foijjonto koumor hókot asós, hétodin añí tor fúañre así. Zodi koumor hók loiyaré tui kélot de óile, añí honodin tor fúañre no táikkum Mahammod Nur, añí toré ódode duniyar muntu aní, oinno oinno siyasotdanore zendilla goijjí, endilla gorí deháiyum añí. Yián tar muntu hoilam de hotá. Mane, te ainné de aré siyasotor modé, Mahammod Nur ainné de aré siyasotot. Añí aiccí de no. Añí uggúa bana 30 zun gorí dibolla accílam de. Mahammod Nur hoó de tuáñr dóil manúic koumottú lager, tuñí Allaré ki juab diba hoi? Añáre Mahammod Nure koumor filtor modé ainné de. Hé Mahammod Nur añáttu duri giyé goi kiyá? Ó cúdu bafor insaf diyé de. Bafe adde Moulovi Solime, e tara komitir nam loiyaré koumor foicá hár, koumor hisab no der, koumor uore giya gorer, ín dahái di de tolla. Tóile añára 2020 lóti 2021 Eprilor foijjonto ítarare añára inzar di de aiyó, boiyó gái, añára solution gorí felai, solution gorí felai. Mahammod Nure hoiyé de solution gorí de yián, yián faisala gor, gorí no fare. Tóile aherkar añára komiti banaiyí, añí bidiyo híbattún 5 minit ola ekkán kilip di, bidiyo di beçair, íba óiye de 22 minit bidiyo íba. Íba onora social media te tuwaile ar fúno. Tóile añí Mahammod Nurore yián hoiyum de, Rohingya project hoó de íba beci dhoóñr ciz. Bana zuban komitir foicá, inor hisab koumore dibálla toiyar nái. Moulovi Solim adde tuáñr baf, íba illegal. komiti, íbar komiti furai giyé de diriyar, hoódde, 2021 or mazé furai giyé goi. Ki añára zeñtté komiti tockil di, komiti ehón háre? Háfez Solimor átot. Zeñtté komiti tockil di félai, uwá furai giyé goi. Kiyá? Akseriyot añár fuare, tará hoggúa manúic, e tará, ziín Moulana Abdul Hamid, Kari Anuar, e tará fañs só manúic eçé. Tóile Dil Muhammad Londongi, añí Háfez Solimullah, Hamid, iíne añára Muhammad Nurore zanailam diya. Tóile Muhammad Nure zodi bafor insáf gorí no fare tóile, ettór koumor insáf keéngorí goríbo? Bafore buzái no fare tóile, ettór koumore keéngorí buzáibo? Yián añár sual. Muhammad juab diyai. Tar bafe juab dibo de no, tui juab diyai. Mane, tóile dusára nombor, Rohingya project. Rohingya projector hísab to beci dhoóñr. Tóile tuáñra ehón zibá Kuran tafsir gorór buli hoiyaré, ze Rohingya zubanor mazé fañs kelas fonná dua nái, tin kelas fonná dua nái, sair kelas fonná dua nái, héçe Kuran tafsir gorór buli hoi, onlainor mazé zibá onora ekón kúliyaré thiañ tulór, ei hísab fo hári diyó. Yar baade tuáñr bafore adde Moloi Solimore diyó de na? Íba to komiti no. Komiti óilde héçe Háfez Solim tarattú táa foribó. Háfez Solim tarar manúic ziín asé, héçe duwá manúic mara giyé de, ar bekkún moujud asé de. Háfizullah moujud asé, Nur Salam Kamili moujud asé, añí moujud así, Dil Muhammad Londongi moujud asé, bekkún moujud asé. Hísab diyó né? Ó Muhammad Nur, tuáñr uore sual. Koume more fán sual goríbo de sual. Tuáñr nosol, ba nosol uore sual goríbo. Tuáñr duniyar modde sókun táito no dibo. Añí mori gilé yó. Mane, tóile hé zagar modde tuñí Rohingya projector hísab keéngorí diba? Hé? Tóile tuñí zibá America University r modde zibá Rohingya zubanore registry goráibolla dilo, hín de tuáñralla donation ókkol aiyér, iín hísab hári diyó? Tuáñr bafore adde Moloi Solimore diyó de na? Íba de legal no, ítara hodún dhaháit. Ítara dhaháit. Fura Rohingyar uore dhaka thaille de, añár uore no. Fura Rohingyar hókkor uore dhaka thaille de. Añí to hoó boito ehón. Añí boiyaré. Allar kosom. Onoráre añí aziya Allar kosom gorí hoóidde, Mer 11 tarík, 2025 or mazé hoóidde, zodi Moloi Solim, Nur Alam bái, ar Moloi Abdul Hamid, Kari Anuar aibó goi, zodi tuáñra zodi hísab kitab diyaré, zodi tuáñra faiyó sóiyi dóile, duniyar honó kanune, córiyote, somaje tuáñrare komitittú alok gorí no faribó, tuáñrare añí nize húde koumor muúntu maf sai aiccúm, tuáñrare komiti gosái diba laibo. Ó Muhammad Nur, koum loi eran no kélo na, koumor hók loi no kélo na, koumore duka no do na, zubanor dorot no dahó na, siyasi dorot no dahó na. Kiyá? Tuñí Arkanor zominor mazé foida no ó. Hétolla añí Rohingya koumore hoiyúm de, Rohingya koum ókkol, ar duka no háiyo. Ataullah Arkanor zominot foida no de hétolla. Arkanor zominor háli óiye de yiánor mazé forok no fore. Arkanor zominore háli gorí, manúic inore zulum gorí te dai farer, te bole Rohingya general, army general. Hétar dol general re, hé? Fol kuñur mare fán mariyaré hótom gorí féla foittó de no né? Héndilla Háledore tuáñra hótom goró, Moloi Al Mahmudore hótom goró, zedún ARSA lla mater de manúic asé, bekkúnore hótom gorí do. Kiyá? Ete fura Rohingyare zulum goijjé. Héndilla Muhammad Nur Arbi Cen director. Ete zodi Rohingya fonnar, Rohingya zubanor Kuran tafsir buli gorér buli hoiyaré, ene, online or mazé account kúliyaré thiañ tuler de hísab hári der. Hári de hísab. Há? Tóile Moloi Saler bái zibá giya mazé asé, Malaysia, Muhammad Nuror fuañra asé. Hétare kissú kissú adá de dóibo, ediyó hínor giya gorér, advertise gorér. Ó añí Moloi Saler bái íbar nam man adde no aiyér, tóile añí íbare yián hoitó saiyum de. Fañs kelas uddúa kitab lekí no fare de óile, ekkán iskul ojudor mazé nai de óile, diyan iskul ojudor nai de óile, Kuran Córifor tafsir Rohingya zubanor mazé gorór din foribo de hone, funibo de hone, buzibo de hone? Há? Ói Moloi Saler bái, tuáñre hoóidde Malaysia táko diba, tuáñr nam ar zehenottú ehón niyoli giyé de. One? Tóile añí yián hoitó saidde, edde kisimor duka, ó Muhammad Nur, eén gorí duka diyaré, tor fuain sain de tor ofadari goríbo né? Há? Tor bafe tor ofadari, tor guná hátá maf goráir jonnotot loi zai faribó né? No faribó. Etolla hoóidde fouran Rohingya koumore hísab dibálla, añí di feçá, tor bafore, Moloi Solimore di feçá, añí Háfez Solim zinda táite tui hísab fán gorí, koumor muúntu honsóm sáf ói zai fare né só, añí tuáñrare héddur foijjonto furosot dibálla toiyar así. Tuáñra Ruáingare ar zulum no goríba, Ruáinga batel ókkolor uore ar ekin no goríba. Zetará batel ókkolor uore ekin goré, etará Ruáingar goddar ókkol. Zetará batel ókkol fúañre solé, etará Ruáingar zalem ókkol. Allaye tuáñrare honodin maf no goríbo, Ruáingaye tuáñrare honodin maf no goríbo. Eddúror modé aññí rakír, aññí Ruáinga, añár zomin Arkan. Añára Ruáinga, añárar zomin Arkan. Añára Ruáinga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.